grandi te chikí E ta stima su kultura, ta un so tin no brua Muhé ku hopi jeitu den arte di muzik Un persona tan genial, e ta multifunshonal E por ta un aktris, pero se mes ta produsí Ta simplemente Antonieta Ta simplemente Antonieta Ta simplemente Antonieta Ta simplemente Antonieta Ey, sende televishon pa haña motivashon E tin hopi informashon pa hasi bo mas sabí Muhé ku ambishon ke mustra bo su vishon Ta simplemente Antonieta Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil Un muhé balente i inteligente Tin amor pa hende di grandi te chikí E ta stima su I kultura, ta nos un t'ei, so nos t'ei, nos t'ei un bia mas na otro edishon di Simplemente Antonieta. Pa mi naturalmente ta un placer i awe tambe nos ta ban presenta un programa sumamente interesante. Pero prome k'esei laga nos ban p'esnan ku ta hasi e programa posibel di Simplemente Antonieta. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inte. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Black Friday! I e mihó ofertanan bo ta haña na Omni. Duna bo kas un look no bis no bis ku preisnan te ku 80% di deskuento. Mi ke un televishon nobo! Omni tine pa bo. Mi ke kambia mi seti kama, kumpra un frishider, anto mi wasmashin ku mi telefòn mester ta nobo nobo! Tambe Omni tine pa bo. Omni ta na Santa Maria òf na Zeelandia. Black Friday! Ta Omni! Término i kondishonnan ta aplikabel. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Ta simplemente Antonieta. Un dama ku brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé balente i inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí. Brio, hopi kreativo, hopi inspirativo i semper ta stabil. Un muhé I nos ta balente bek, i nos ta inteligente, bek tin amor ku pa hende di grandi te simplemente chikí. Antonieta awe un otro episodio masha masha interesante over di ki influencia tin bia e manera ku nos ta otro ta ter otro aki na Kòrsou sin importá ki influencia e por tin riba e otro persona. Hunto ku nos awe mi tin ku bisa nos tin e dos damsitanan aki ku ultimo a traha un rap ku a bai viral, ku tabata tin masha tantu komentario, tantu positivo i negativo. Nos tin tambe huntu ku nos señora Hailey tambe ku ta coaching di nos hóbennan i tambe nos tin naturalmente señora Vivian ku ta nos sikólogo di Simplemente Antonieta. Anto tur kos a kuminsá asina aki Shanti. Mi ta kere abo i tambe Tisha ta e mihor personanan ku por konta kiko a pasa i kon tur kos a kuminsá. Ok, mane bo sa tende, mi nomber ta Shanti. Anto e videoclip ku a bai rond, sí, ta mi mes alias Zebra. Anto, ya, e video a bai rond pa motibu ku eigenlijk nos no tabata ke pa a subié, dus tabata un fun video gewoon pa e anochi ei. Anto, eigenlijk, ya, manera mi a bisa e no mester a subi. Dus el a bai rond pa motibu ku e guy mes a subiele, dus nos a kabe grab'é. Siguiente dia haña un mensahe ku e video a bai TikTok. Ok, video a bai TikTok, el a kuminsá haña bon reakshon, despues di esei el a kuminsá haña henteramente un mal reakshon, nos a pidi pa bae, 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 no a bae, dus ya, e video a bai rond asina. Dus ami sa ken mi ta, Nan sa ken nan ta, Tisha sa ken Tisha ta, dus eigenlijk no a cansa nos, juist, pero souiso a cansa nos di e prome, anto ya, esey ta loke cu a pasa. Prome cu nos bay un tiki mas profundo, pasobra tin bia por ta hopi den nos sa, tanto Tisha como Shanti ta, bon, minderjarig, mi ta busca e palabra na, si, nan ta menor di edad, anto prome ku nos kuminsá nos tin ku bisa ku nos tin outorisashon di nan mayornan pa nan ta kinan presente. Anto tabata tin un grabashon di rap di nan sumamente, nan ta bisa sexy, ku nan ene nan a kere un miyon kos ku ta sosodé ku bosnan tabata Den laira, ku bosan tabata drogá, ku bosan ta tin tur tipo di kos. Anto dor a ku e parti ei a bai viral, nos a bini ku nan den studio ku outorisashon naturalmente di nan mayornan pa konta e historia i kiko tabata konsekuensia ku di lokual ku a sosodé ku nan. Anto kiko tabata reakshon di bo mama, Shanti? Bon, ya, mi mama a mira e video, e sa ku ta esei mi a bai hasi, dus loke ku el a bisa mi ta Shanti kara na laira nada no ta pasando mama. Anto na skol tabata tin jefrounan, reakshonnan di skol. Kon bo a sinti bo mes tòg komo persona ora bo a mira asina tantu kos? Ta tin kosnan positivo tambe, pero e partinan negativo ku nan tabata papia di dje. Bon ya, na skol tin jefrou ku no a mir'é dus nan no a reakshoná riba dje, pero ta souiso tin mucha ku eigenlik a mir'é anto ta kanta e kantika ora bo pasa òf bisa a de piki dushi di videoclip ku tantu kos. Dus gewoon un tiki chèrchi. Anto rei komo komo persona kiko abo tabata sinti den bo paden ora bo a mira mende bo ta bisa ku nan tabata hasi chèrchi di bo? Bo ta sinti bo un tiki malu pero djei mes bo ta sinti bo importante paso tur kaminda ku bo pasa bo a tende a te peki videoclip of e zebra. Pero e momento mes ku ku e kos a sali, e kos a sali onverwacht, nan a kuminsá reakshoná riba bo, ki bo a pensa e momento? Bo di ata ki ta pasando aki? El a sali onverwacht sí pasobra mi no a pensa ku e video lo bai rònt e style ei, pero ya, tur kos ta pasa pa un motibu, e ta kuminsá negativo anto lo sali un positivo su tras. Tisha, konta nos bo reakshon, reakshon di bo famia, bo mama, anto kon abo a sinti bo e momento na promé lugar ke ku a sali. Laga nos bai na kuminsamentu. Bonochi. Wanneer mi ta splika ku e videoclip a bai rond sin nos permit. Bon, ora mi ta ta na kas, e m'a bai drumi anto, anto kuator m'a lanta, e guy a bisa mi ku el a buta e video riba TikTok. Mi di kuné, dikon a buta TikTok, des e video riba TikTok sin nos permit? Nos di kuné pa kit'el e. E di ku nos, pakiko boso mester kore pa un problema? Mi di kuné, bo di ta bisa ta manera. Como mi splica? Trankilo, trankilo. Nada no ta pasando, mene boso ta bisa den e terminologia di hende mucha yong. Mi di ku nebo di si ta serando tur e porta pa nos, paso ora mi a yega tur hende ku ta manda ku nan Tisha wak ki ta pasando, Tisha kiko kiko. Pero ora mi mama bisa mi mama bin, des mi mama bin for trabou, mi mama di ku mi Tisha wak e video ku a bai rond, mi di ku ne mama mi sa. E di ku mi pero bo a Kontu hende wak e ko, e di ku mi, Tisha bo sa ki yo mi ti ku bo di bon di di malu, kabes na laira no wòri ku e hende nai dus asina. Pero ora bo mes a ñe, kon bo a reakshoná bo mes? No, ora ma, Spanta? no, souiso un mas spantu pasobra mi ta manera he e akinan nan tur mi soñonan a kibra, dus mi no a verwagt e kos bai asina. Pero dikon kiko bo a verwagt e ora enton? Pasobra bo a grab'é. Ya, nos a grab'é bèrdat, pero mi no a verwagt ku e video lo a bai, dus e gai lo a but'é riba internet. Pasobra e koi tabata gewoon un video pa fun pa nos mes. Pero kiko a pasa? Ke men kiko ta e lokual ku bo ta tin riba video? Bosan tabata sunú bistí? Bosan tabata kiko a pasa ku e kos a a kue un direkshon negativo e ora ei? E video tabata bai over di un Un pool party. Mi ta tin gewoon un zwempak pretu anto ku un short. Dus no ta tin manera, ya, e tabata un tiki manera malu paso dor ki gai ta tin nos brasa bèrdat den su skochi, anto su manda buta aki nana. Anto e nana ende nan di ki si e muchanan e sa tafel, dus e muchanan no ta bai skol ku e konai. Si e muchanan no tin mama ku e konai. Anto komo Santa ta sinti bo señor ei? Hopi malu. Sí, no? Boso a sinti ku tur kos ta bin abou. Anto e momento ku boso tabata graba, kon boso tabata sinti boso? Bon, ya, e tabata gewoon pa fun, dus nos a gewoon grab'é. Anto eigenlijk, ya, e no mester a pon'é, anto el a pon'é, anto ya, e vida a haña mal reakshon, dus. Nos no tabata sunu bisti pasobra ku mi tabata sunu e ora i si lo mi ta tin hopi na bèrgwensa pero mi no tabata sunu bisti dus mi tabata tin gewoon un paña manera nan a bisa zebra atrobe dus mi tabata tin gewoon un paña bisti Tisha ta tin su zwempak ku su short anto ya nos karanan tabata mane tiki off pasobra nos a kaba di graba e videoclip tambe anto ya. E totalidat eigenlijk e mester a bira un videoclip. Pero de aparte di e videoclip bo sa a graba un pida, un preview, laga nos bisa asina? Sí. Ah, ok. Nos tin nos coaching tambe, Hailey. Nos tin nos Hailey. Bo pensamentu Hailey pasobra bo ta un coaching tòg di hóbennan anto. Sí. Así mi tin mag di clarifica nan loke a pasa. Nan a bay haci un videoclip. E videoclip, si bo por magina, ta un videoclip di aña 2000 caminda e hende homber ta sinta mei mei di e hende muhe brasa. Anto nan e ta kanta, anto e hende muhénan ta manera move huntu ku e e gai. Bo sa? Un videoclip di antes di aña 2000 ku tabata traha videoclip kaba. Amateuristisch pasobra no ta un videoclip profeshonal e ta, pasobra e videoclip ku nan a bai graba esei a pasa kaba. Anto si bo wak e videoclip cu nan a bay graba, e dos damasnan aki no tabata ta ni masha in the picture, nan tabata sinta gewoon kantu di pool, ta move den e videoclip, anto masha trankil. Dus bo por bisa cu e loke nan a bay haci no tabata ta eigenlijk nada peligroso, nada cu bo ta bisa e nan a expone nan mes na un manera robes. Loke ta pasa ta, despues di hasi un videoclip, semper e kos ta un tiki leuk. Ey, laga nos ban traha un video apart awendia ku nos por buta riba TikTok, riba social media. Bo sa un tiki pa hype un tiki e e videoclip ta biniendo. Anto esey ta loke a wòrdu di post, e ta amateuristisch, zekermente ku e no ta bon grabá, no a paga tinu na sierto ángulo, etc. Anto e video ei a bai viral pone ku nan a reageer robes riba dje. Pasobra si bo wak nan videoclip mes mes, eigenlijk e damasnan aki ta gewoon twee dames den un videoclip. Bo anto amper bo ta wak nan tambe. Dus pasobra e e e spot tabata mas riba e rapdonan ku nan komo muchu mooi. Esei a pasa. Lamentablemente. Ta pasa hopi pasobra esaki ta edat ku ta tuma riesgo. Hoben, ora bo ta den e fase di preteen ku ta kuminsá na nuebe aña sigui pa 24 aña, pasobra ta na 24 aña bo ta adulto, no 18. No 18. Na 24 aña numa e selebre a kaba di desaroyá su mes, pone ke ta adulto. Den e fase ei ta bini hopi eksperimentá, tuma riesgo. Mi tin sigur ku aki den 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 mi den e oudiensia aki, temporada bo bai bèk un ratu, temporada bo tabata hóben, si mi bai bèk ora mi puntra mi mayor, mi mama ta bisa mi, despues tira klapchi, Nan ta kue kosnan abou ei? Traha un kos kuné, traha un bòm mas. E kos ta riesgo e kosnan ei ta. Dus kosnan ku bo ta hasi durante ku bo ta hóben, hóben ta un fase ku ta tuma riesgo. Anto esaki ta un otro un komportashon di tuma riesgo den aña binti 24. Den Añanan mas promé no ta tin social media, no ta tin TikTok, dus e tumamentu di riesgo di e hóben añosnan anterior tabata ta otro. Dus ta gewoon e tempu ta kambia, pero e komportashon ta keda un komportashon di riesgo e ta. Vivian? Danki pa e oportunidat un bia mas. Loke ku nos por a saka afó for di e historia di e dos damanan aki ku a bai pa algu great, algu ku nan ta gusta. Dus un dado momento e persona ta asina excited, e ta asina kontentu, pero e e tur e influencianan ku a bini despues ku e e clip a sali of e preview ei a sali, bo por pa magina bo ku asina tantu reakshon, pero e reakshon ta negativo. Anto un dado momento e ora ei e hende ta haña un klap, pero di atenshon negativo. Ki ta bai bin kuné? Miedu, Ansha, pániko, manera e damsita por a bisa, e e tur mi soño ta bai pèrdí. Dus n'e momento ei, e hende ta biba bou di un tenshon. Anto e tenshon ei, si no atendé kuné, e por sigui bai. Anto hopi bia nos no ta tene kuenta, pasobra nos a siña tambe di no laga hende konosé bo punto vulnerabel ni bo punto debel. Pero nos no tin ku onderschat e parti ei, pasobra kada hende ta sinti e impakto i tin ku tene kuenta kuné, pasobra na un dado momento si e hende hunga duru i pasobra nan ta bisa e no wòri, kara na laira, semper bai para ketu wak ki bo mes ta sinti. Pasobra loke ku un hende ta enkurashá bo di pafó no nesesariamente mester yuda bo ku bo sintimentu di paden. Awor, Tisha ku Shanti, despues di e eksperensia ki ainda e kos ta ganda, ainda tin reakshon riba lokual ku resientemente a pasa? Ami no, dus no tin ègt hopi kos mas. Abo, Shanti? Ku ama mira te ainda no, dus e videoclip a kabi sali, dus el a kuminsá ku bon reakshon souiso tiende. Ta bin riba wega di e biaha mi no ta bisa nada ku kos pero despues mi no a tende nada mas. Awor ki ta bosan plan awor aki? Ki bosan ke hasi? Bosan ke sigui ku algu ku bosan ta gusta of e lokual ku a pasa aki a pone ku bosan ta bek atras bisa no bosan no ke bay hasi esaki mas? No, ami lo sigui normal. Ami tambe, dus mi no ta bai laga yu hende kibra mi soño. Ta algu ku bosan ta gusta, tòg? Sí. E Mandy, e parti di rap tabata algu ku bo ta gusta, ta un soño di bo ku bo ta keda kristalisá i lo ke sigui hasi el e? E kos di mi soño tabata un modelá. Pero dor ku mi ta manera Mi di mio mi bira un modela di des di videoclip. Anto ora mi a cuminsa di chiki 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 y na grandi des mi a bira mi ta den hopi videoclip des mi ta hopi conoci caba como Tisha. Anto esaki si mi no a verwacht pero ora mi a mane hende bisa mi con mi di si mi sigui bay trae hende mi ta purba di bo bini cera bo curpa des mata bo curpa pa un cos cu no ten sinti. Y abo Shanti? Bon ya, esaki ta mi di dos videoclip, mi tampoco no a verwacht ke lo bay rond asina, mar bo tin cu cay un dia pa bo por yega caminda bo ke yega. Awor con ta bayendo cu bo sa na scol? Esey tambe ta importante. Sowieso na scol nan ta bay keda riba bo prek prek prek, sowieso hendenan cu ratu ta tin bista riba bo, awor aki nan haya chance dus nan lo bay canta e videoclip. Mira bo den dje e peiki den zwempak ros, e peiki dushi di clip, kanta e kantika full, dus e kos ai tin. Anto gewoon ta buska kos pa style manera wak e video bo dilanti, sinta wak e dos tres dia siguiente, trae otro, dus gewoon awaki ta importante so mi tin chèns pa sinti mi. Sí, pero aparte di esei, pero mi ke bai na skol, kon ta bai ku bosan estudio, bosan rapòrt? Bon ya, ami a kaba e mi tussen rapport, anto segun ami ta un vijf, segun ami no, ta un vijf so tin riba dje. Oh! Bo ta bon bezig, bo ta bon bezig. Anto kende bo bo gemiddelde puntennan kon nan ta ta ongeveer? Zeven, acht, zeven, acht. Bon. Anto kuantu klas bo ta awor aki? Awor aki mi ta den derde. Ok, anto ta bayendo ke men mene mi ta tene zeven, acht, un vijf so ta tin, esei tabata pa? Engels. Ta nada lo bo bisa was goes around comes around ta bai. Anto abo kon ta bayendo ku? Skol ta hopi bon. Awor aki mi ta bayendo stage. Ok. Anto, ya, skol ta hopi bon. Ami, pa mi raport, nech. Ki bo ta bo san ta studiando p'e? Ami ta studia pa baña morto. Oh! Oh! Anto unda bo ta kore na stage? Na Chrisma. Ah, anto ta bayendo na bo smaak me bo ta mira e morto completo. Si. Anto bo a Muchi importante. Si, anto bo a cuminsa bañ'é caba of ainda no ta wak bo ta wak prome? No, m'a cuminsa caba. E, ya, ami sa e hopi leuk. Pasobra si un hende no bay p'e ken ora tur hende bay ken lo bay p'e? Juist. Pero bo tin curashi. Anto abo Shanti? Ami ta studia administratie. Ok, anto ta bayendo bon, bon temporada di stage no yega ainda? No, e ta yega mei. Ande luna di mei. Anto nos tin Hailey, abo kier a bisa algu pa tok e parti ku nan ta bezig kuné? Bo sa kita bunita, dus bo ta hoben tin ku lanta ku kai. Esei ta, esei ta parti di ta hoben, pero bo tende kiko nan ta hasiendo. Bo ta lubida mes eigenlijk e loke nan a pasa den pasobra bo sa tende facil e fishi baña morto? Ok dan. Anto bo tin un hoben ki nan sinta cu tin e amor pa dedica n'e fishi aki, anto bo mester, cada fishi ta importante, anto bo mester di e bañador di morto ey tambe. Sigur sigur. Dus anto e cosita e parti di bunita di tra cu hoben pasobra Bo ta yuda guia nan den loke nan ta pasa den, pero ora bo bai siña konosé nan, anto e kos ku nan ta pashoná p'e, oh, bo bo ta kabi papia ku nan. Esei ta e kos di mas dushi, p'esei mi stima tra ku hoben. Vivian? E loke ku a a dun a kai na mi atenshon ta ku na momento ku un di damsitanan ta bisa ku e kos a dal duru, pero loke ku ta hopi importante ta ku na momento ku bo ta wak social media bo ta mira i bo ta kere e realidat ei. Anto na momento ku un persona òf un par persona kuminsá komentá negativo ta destruí e hende kaminda e hende ta bon bezig sí, pasobra awor aki Tur mundu por haña sa ku nan no ta muchanan, laga nos bisa ku a kategorisá nan manera muchanan pa loko, ku mayornan no ta tin atenshon pa nan, pero ta gewoon e risiko, manera e coach a bisa bèrdat, e risiko ku un hóben ta kai den dje, pero kiko por hasi na momento ku algu asina bai robes, anto ku mayoria hende kuminsá komentá negativo. Bo ta destruí te asta e kos ku por ta bai bon den nan bida, Por cuminsa bay robes. Anto esey nos tin cu tene cuenta cune. Mi ta kere ta bon pa nos ban un corte comercial y ora nos bin bek nos tin e oportunidad cu publico por haci pregunta, pero nos tin cu bay pa esnan cu ta haci e programa simplemente. Black Friday! I e mihó ofertanan bo ta haña na Omni. Duna bo kas un look no bis no bis ku preisnan te ku 80% di deskuento. Mi ke un televishon nobo! Omni tine pa bo. Mi ke kambia mi set di kama, kumpra un frishider, anto mi wasmashin ku mi telefon mester ta nobo nobo! Tambe Omni tine pa bo. Omni ta na Santa Maria òf na Zeelandia. Black Friday! Ta Omni! Término i kondishonnan ta aplikabel. Curaçao Easy Services, e kompania ku t'ei pa fasilitá bo ku tur bo trabounan di bode. Nos ta sòru pa tur bo dokumentonan yega nan destinashon manera mester ta. Curaçao Easy Services tambe ta keur bo outo i duna bo tur e servisio kompleto di esaki, traha bo sita, buska bo outo, hib'é keur i tres'é pa bo bèk. Pues, tur rekisito ku tin di aber ku keuringslokaal i tambe kambio di nòmber di outo, pago di bo wegenbelasting na ontvanger i hopi mas. Pa mas informashon bo por manda nos un app na 525 0105 òf 528 5104 i bo por sigui nos riba Facebook i tambe Instagram bou di e nòmber Curaçao Easy Services. Lo yega e momentu ku nos tur tin ku enfrent'é. E momentu pa hiba bo ser kerí na su último lugá di sosiegu. E momentu pa plania, konmemorá i selebrá bida di esun ku ya no t'ei mas. E momentu pa laga tur kos den man di Señorial. 40 aña sirbiendo nos pueblo ku hopi empatia i dedikashon, kargando ku e responsabilidat pa duna un bunita despedida. Señorial pa un despedida digno i yen di amor. Extra ta na Hulanda. Di Amsterdam pa Arnhem, di Groningen pa Maastricht, Extra ta presente. Sigui Extra Digital i keda na altura di e desaroyonan na Hulanda. Bo por sigui nos via diferente plataforma i kanal manera entre otro WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram i TikTok. Tin un evenemento of informacion cu bo ke comparti cu nos, tuma contacto libremente na cualkier momento via WhatsApp, email, Facebook of simplemente yama nos na sero seis uno tres seis kuater dos nuebe kuater sinku. Inscribi of abona riba Extra Digital. Click y sigui nos. Ta simplemente Antonetta. Un dama cu brio, hopi creativo, hopi inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente y inteligente, tin amor pa hende di grandi te chikí, inspirativo y semper ta stabil. Un muhe balente Y nos tei, nos tei y nos ta bai mesora pa e seccion di pregunta. Nos tin meneer Tenalaira ya. Sí, juffrouwnan, bon, bon bini aki nan. Mi ta kere puntra dos juffrouwnan ku e e meneer of e juffrouw ku a hasi e video, a graba e video, bosan a dun'é e ok pa pone riba TikTok i si bosan lo bai hasi un denunsia of ku por hasi un denunsia a base di e moveshon ku el a hasi pa ku bosan privasidat. Ami no, mi no lo bai hasié paso ya el a bai asina el a bai asina. Ami tampoco lo no bai denuncia paso e videoclip tambe a subi caba dus no lo bai echt cansa mi cabes cune. Sí, nos tin e siguiente pregunta. Angela, mi no tin pregunta, pero mi kier a agrega algo cu mi ta admira bosan masho primes, pasobra dia ami ta tin bosan edad, mi ta ta nuener ta un ta por awanta mi. Mi mama cay lanta tur manera, bin dilanti bin patras, famia ta critica mi, tata, mama tur caminda, mas loke cu mi ta ke. For di mi diesinku aña mi a modelá te 45 aña, 30 aña largu, hasiendo mi bida, sigui bosan asina head up girls, sigui pasobra hopi leu. Pasobra kon ku bai bin boso a bira mas famoso, mas leu ku boso a pensa. Si, nos tin otro pregunta? Si, mi ta komprendé bosan ta menor di edat. Ora te mes Antoinette bisa bisa pidi bosan mayornan permit pa bosan te. Awor esun ka graba e videoclip ku bosan e ta tin permit e ta tin permit di bosan mayornan pa hasié? Ku permit di nos mayornan nos a bai grab'é dus eigenlijk e video ei no tabata e videoclip dus e mester ta tin permit di nos eigenlijk pa subié. No eigenlijk E persona ku a publiká esun riba TikTok no ta tin pèrmit di nan mayor. Dus loke meneer ta puntra, si nan ke hasi denunsia, e mayor tin mag di hasi denunsia si nan ta haña ku e video ku a wòrdu publiká eigenlijk ta tacha nan mes i ta pone nan sinti nan mes malu, nan tin mag di bai hasi denunsia sigur sigur. Anto tin bia e denunsia no ta un denunsia, por ta e por bira tambe bemiddeling, Pone ora ku nan ta yama e persona ku a Publiká e video pa papia kuné anto pa pidiele bahele. Dus e por ta bemiddeling òf e por ta denunsia si bèrdat e persona no ke baha e e video. Dus por. Pero ahorita nan nan tin ku bai huntu ku nan mayor hasi esei si. Dus e por ta posibel. Bo kere agregá algu, Vivian? No. Si, nos tin un siguiente pregunta. No, ami ta gosta e jefrouw ku ta laba morto simplemente mi puntra si pasobra hopi hende tin miedu di morto pero morto no ta hasi bo nada enton kon bo ta sinti bo hasiendo e trabou ei? Ya, ami sinti mi hopi bon paso mane ora nan puntra mi unda bo ta bai stasio mi bisa nan sa mi no che kio kio ki kio mi bisa mi ta bisa mi mes mane no bai wòrdu loke hende ta bisa pasobra mi sa bon ken mi ta anto ami tin amor pa e kos ei. Sí, pasobra ami tambe ta tene ku morto. Den sentido mi tambe ta peña morto, make up morto. I si morto no ta hasi bo nada. En berdad morto no ta hasi un hende nada. Pasobra e ta ijs ijs drumi riba. Sí, anto esa mes tur kos ta den bo man. Pero ta un trabou tremendo bo ta hasiendo sí. Ke mende awor bo ta kore stage ku e speransa ku. Anto bo kaba ku stage bo tin bai skol bek of? Mi ta bai skol tambe un bia pa siman dus si. Oh, men Crispa Crispa mester sa ku e ta bai tin un bon trabador den futuro. No souiso esei ta mi. Nos tin un pregunta? Mi tin un aprecio pa bo, great, fe ora mi a tende bo ku bo ta baña morto pasobra mi tin un konosí hopi yega Mucha yong tambe fi ku dishete aña mucha homber el a kuminsá baña morto awor e ke tin bintidos aña super hopi bon mes pero un beki bo tin kuminsá bai ku e mortonan tambe eh baña so kuminsá bai make up morto anto peña morto tambe dus mi sa mas o menos di e trabou dus buska un psicoloog tambe pasobra met de tijd ora bo ta sigui bai den e asuntu Bo tin ku kosa boso ta tur morto ta ègt ku bo por hasi e trabou sin sinti un feeling di ai piká. Bo a komprendé? Bo? Danki pa e konseho bo tin bisé. Ke men di e lokual ku ta pasando awor aki tòg ta Ta na bosan fabor den momento cu con cu bay bin awor ki bosa a bini tog den e programa Simplemente Antonieta pa asina laga nos bisa bo por papia di limpia bo nomber pero ey no ta limpia bo nomber e cos bacié ba bira famoso pasobra e cos a bay viral tur caminda bosan ta conoci des awor ki next video clip nan ta bisa ate mucha muhe na aki ke mende ta masha lihe mes bosan ta bay bira bo soño ta bay bira realidad osea si ta parti di bo hobby tog bo ke. Bo ke modelá, bo ke rap? Ya, mi mi hobby ta kame modelá pa videoclip, mi gusta peña, mi gusta make-up, dus mi ta hasi kon ai tambe. Abo tambe tin parti di bo hobby? Sí, bon ya, mi gusta baila, mi tambe gusta ta den videoclip, saka potret, eseinan ta shanti. Ok. Nos tin siguiente pregunta, sí? Sí, ami ke puntra Kuantu aña boso tin? Nos ta laga esei pa otro un bia. Ah, sí. Menor, menor sí nan ta. Pasobra di bo sa dikon pasobra boso tin masha brio. P'esei mi ta putra. Anto Dios bendishoná bosonan. Sigui loke bosan ke hasi. Sigui padilanti. Dios ta sigui Kòrda, pone Dios dilanti i sigui dilanti ku bosnan kosnan ku bosnan ke hasi. Danki tanto. Mi ta kere tòg Vivian, mi ta kere tòg pa nos bai tene tambe Vivian su opinion. E loke ku ta asina importante pa e hóbennan, bo tin ku kòrda semper bai ku na momento ku algu kabi sosodé, hopi bia ainda bo mester imaginá bo bo ta manera nam. E ta un impakto, meskos ku laga nos bisa baña un aksidente, anto bo tin ku bin bei. Ainda eigenlik e hóbennan aki tin ku settle den lokual ku a sosodé. Pero dor di tur e bunita mensahenan i empuhonan ku nan ta haña, nan por tene na dje, pero loke ku mi ke bisa si, si bo ta sinti ku e kos a dal bo òf het bon kaminda, no keda kana rònt kuné. Buska yudansa pa bo sigui pasobra tin bia bo ta haña achteraf e efekto ku bo self-esteem ta bai baha pa tur lokual ku hende a bisa riba social media. Eli kier a bisa algu? Sí, pa loke por yuda hóbennan prinsipalmente, práktikamente kasi tur skol awor aki a sòru pa años kaba ku tin un trahadó sosial di skol na e skol. Ta importante pa e hóben chèk seka su mèntòr ken ta e trahadó sosial di skol ke por a haña un sita kuné. Bo no a yega e sikólogo kaba, pero bo a kuminsá papia sí ku un hende ku ta un schakel ku por sigui guia bo si dado kaso bo tin ku haña mas tratamentu psikológiko. Dus un trahadó sosial na skol, mi ta bisa trahadó sosial di skol pasobra e ta laagdrempelig, e ta bini skol. E hóben no tin ku manera bai buska pa wak ku e ta si yega na e trahadó sosial di skol, e mes ta bini skol, e ta hopi mas fásil pa e hóben por papia kuné tambe. Ili, komo un persona ku coaching pa hóbennan, bo sa ña bo ku Hopi hoben ta aserká bo ku hopi problema, tipo di problemanan asina aki? Sigur, sigur. E mundu di social media ta keda un mun un tema hopi hopi aktual pa hoben deal kuné. Bo tin ku mir'el ku e mundu di social media yega, anto nos hende grandi i e hoben a kai djòblòp pareu den e laman. Anto di ki ta pasa, e hende grandi tampoko dor ku el a gai mesora den e laman huntu ku e hoben, no a logra haña e konosementu mas lié ku ta posibel pa guia e hoben den e mundu di social media, dor ku nos ta landando pareu ongeveer pareu. Anto ki ta pasa e ora e hoben por kometé fayo hopi mas lihé ku e mayor, ku e e adulto. Anto p'esei bo ta haña ku bo e sierto hoben mester di coaching pa ku social media. Anto cyberbullying, pasobra esaki ta un kaso di cyberbullying, hopi bia kaso di cyberbullying ta bini dilanti. No esei so, kasonan físiko tambe, Bullying na skol, bullying emoshonalmente, dus nan ta papia bo, kibra bo emoshonalmente tur santu dia. Tambe hóbennan ta deal kuné masha pisá mes, anto ku nan ta pidi mayor ta buska coaching pa yuda nan deal ku e situashon. Ami ta coach, e e diferensia entre un coach ku un sikólogo ta, mi ta yuda bo ku loke bo a pasa den pa bo deal kuné diariamente. Ora mi mira ku e e e problema aki ta un problema hopi dip, un problema ku mester di un tratamentu pa resolvé, anto eri outomátikamente mi ta manda e hóben p'e sikólogo, e ta haña su tratamentunan e ora ei pa trata e trouma, pasobra eri por ta e chèns ta grandi ku e situashon a bira un trouma, anto despues ora e kaba ku esei semper e por bolbe bini serka mi Pa kalki un otro un tema, ya e ta siña deal kuné diariamente. Esei ta e diferensia entre un coach ku un sikólogo. Ok, Vivian? Hailey a splika nèt algu ku mi ta bai bisa. E impakto sikológikamente ku un hóben ta pasa den dje, nos tin ku tene kuenta na e edat aki e selebro no a kaba di wòrdu desaroyá ainda. Dus e rísiko ku nan ta pasa den dje Por ta n'e momento ei e no tin un impakto, pero despues ku e kuminsá bira mas grandi, anto eri e por sinti e impakto. E importansia di dil ku trouma ta, bo kurpa, nos kurpa ta asina bunita traha hinká den otro, ku kada emoshon, kada situashon ku bo pasa den, tin emoshonnan mará na dje. I e emoshonnan ei ta bai warda den bo mundu inkonsiente, pero ku nan no ku nan ta muri, nan tin influensia riba bo bida diario. Anto troumanan ta kana ku hende nan bida la diario, nos no mester lubida, anke ku por ta ta parse ke no ta hopi erg, e kleine teisnan ku nos ta pasa den dje tur Teis chikitu ku ta traumanan por bira grandi, nos no tin ku onderschat nan. Anto eseinan ta bon pa bo deal kuné, paso trauma ta sinta den stam di selebre. Dus ni maske kuantu e hende papia ku un hende diariamente riba loke ke el a pasa den, e efekto ta sinta den su stam. Anto einan un sikólogo ta. Tin ku trata paso kombersá, bo por kombersá ku bo amiga, ku bo amigu, pero segun sikólogo nos ta behandel e partinan ei di manera ku e hende por sigui su bida i e impakto no tin influensha mas riba dje. Bosnan a sinti bosnan dado momento ku e lokual a pasa a troumatisá bosan ku bosan lo ta ke yudansa òf bosan ta sinti ku bosan a pasa over? Sí, mi sa kua di bosan ta kontestá promé. Sí? Ami ta haña ku mi a pasa over, dus mi no ta bai wak e koin. Dus e koin ta stroba mi. Ami ta haña ku mi a pasa over pasobra komo mi a bai skol kaba, esei tabata e parti di mas difísil, dus ami ta haña ku mi a pasa over. Loke por pasa si ta ku despues di años, por ta, e ta nan yega binti piku aña, anto algu por presenta den nan bida, anto nan ta bolbe kòrda e situashon ku a pasa aki. Dus esei si por pasa si. Anto e ora nan por bai detektá, mi ta kere e ora psikólogo ta splika esei, nan por bai detektá ku por ta tòg mester trata e trouma e ora, i si dado kaso tòg ta un trouma, no? Sí, wara nos a bin un beki. Sí. E importancia cu ta keda y e ta Ciencia a bisa esey wetenschappelijk e ta bewezen cu na momento cu bo pasa algo tur loke cu nos ta pasa den dje tur loke cu nos pasa den ta bay warda un caminda cosnan placentero hopi bia bo no ta corda riba dje Pero e kosnan ku ta amargo ta bai warda un kaminda. Anto por ta awor aki e hende ta por bisa ku e no ta sinti nada el a pasa riba dje. E ta prematuro pa bisa ku eigenlijk el a pasa riba dje. Pasobra tur hende ta buska un meganismo pa nan por krese, pasa i sigui bai. Anto esei no ta nesesariamente e meganismo mester traha pa semper. Ta yega kaminda por ta ki bo ta pasa den algu parestilo òf algu bo ta mira un otro e ta trigger bo ku bo por haña e ora un terugval manera nos ta bisa na hulandes. Sí, nos tin un, sí, nos tin un pregunta, ah. Mi ta gosa bosnan. Un aplauso ègt pa bosnan. Anto lokual mi kier a puntra ta, kiko e mucha hòmber ku a hasi e kos ei, kiko e mes, e mes ta tin un schuldgevoelens, el a arepentí, el a papia bisa bosnan algu, bo sa sòri òf algu asina? Papia ku nos. Bon, ora nos mawé wisele e di ku mi. E di ku mi no skond pa problema. Anto mi ta man'é, e kai ken ta sinti loke ku nos ta sinti pasobra awaki bo a man'é pute koi anto bo a tapa nos sin wak pa nos loke bo a man'é hala nos tur huntu pa nos bai ariba bo a man'é bai bo so. Dus e gai no a bisa nos nada sino e gai di ku nos bo sa no mester wòri ke kos di hende ta papia. Si, nos tin un pregunta tambe. Nos a Tin hende, nos ta pensa ku bastante bes ta protehá e gai un tiki. Mi sa ku ta ku ta asina, pero nos a sinti manera bastante ta protehá e gai, pasobra e kontestanan ta keda mesun kos, ke men bastante ta protehando e gai òf ta hende ku bastante ta hopi será kuné. Anto e otro pregunta ta si nan a Baha e kos fi TikTok. Esei no ta duidelijk ainda pa nos. No, e no a bai e, e no a bai e ainda. Paso ayera m'a app e, bis'ele pa e kita e video, paso e di ku mi ora e videoclip sali e ta kit'ele. Anto m'a bai rekord'é, e di ku mi, Ku kua video? Mi di kuné, Kua video mas? E no, el a gewoon sin mi, e no a kontestá mi nada mas. Pero e awor mi pregunta awor, si, si ta bastante manera Protehá e meneer òf bosan tin miedu di dje? Miedu? Absolutamente ku no. Ken e ta? E no ta Dios. Sorry, pero mi ta sinti manera ku bosan mes por hasi mas. No, ami no ta protehá niun hende. No. Pasobra e no ta protehá nos pasobra ate kos mes a bai pasobra si ta supos bo ta protehá nos bo lo a bai ku e foi den day one ku nos a bisa bo pa kit'el. Sí. Siguiente pregunta, sí. Bosan a siña un lès. Mi ta spera no laga ken ku ta hasi video pa bosonan ta kere bosan a siña un lès. Danki. De nada. Sí, nos tin un pregunta mas, sí? E pregunta ku mi ke hasi ta na Vivian. Awor i Vivian a bisa E ta bini ariba lokual ku a pasa nan, pasobra e ta bai sinta den e selebre. Awor mi ke sa den kua parti di e selebre, pasobra bo tin e hersenstam, bo tin e kleine hersenen, e grote hersenen, ke hersenstam, den kua di nan e ta bai sinta? E trauma ta sinta den e hersenstam. E trauma ta bai sinta einanan. Loke ku bo pasa den dje komo esperensia ta bai warda den bo mundu inkonsiente ku e emoshon ku a bin n'e momento ei. Pero trauma ta sinta den bo hersenstam. Ta p'esei mester hasi tratamentu, behandeling, no ku médiko, pero sí ku terapia pa bo yuda verwerk. Dus nos ta papia over ei over di traumasterapie. Sí, mi ta kere no tin mas pregunta. No, no tin mas pregunta, anto mi ta kere di mes ora nan ta manda seña pa mi aki kaba ku ora ta bai masha lihe, pero tòg mi kier a hasi uso di e oportunidat pa bosnan tur kuater, pero vooral bosnan dos, un mensahe pa nos hóbennan. Ki bosan ke bisa nos hóbennan? Mi tin sigur ku nan ta bezig ta wak bosnan, pero bosan ke bisa nan komo hóben pa hóben, pasobra bosan lo komuniká mas mihó Ku otro. Ki bo mi sa kual di boso ke papia promé? Sa mester tin un bunita palabra, un un push pa nos hóbennan. Bon ya, un kos ami ke bisa sa ken bo ta, bo sa ken bo ta, sigui pa loke bo ke ta bo meta, bo tin ku bai kai un dia pa bo por subi atrobe, dus gewoon ta bo mes anto sigui padilanti. Ami ta kere bisa bai pa bosan bai pa bosan Meta? Meta no laga yu hende kibra bosnan nto stop de bullying paso bo sigui bully bosan ta laga otro hendenan sinti nan malu mata nan kurpa dus por fabor stima bo prohimo y purba di trata di des traha un grupo pa bai dilanti. Anto mi ta kere ku Hailey tambe sigur tin un bunito mensahe. Claro, anto rei ku e programa aki ta riba social media, esei bo ta haña hendenan ta pone komentario tambe tòg? Dus mi konseho ta pensa promé bo tip te pa bo primi post. Pasobra esei ta e kos, un dje konan ku nos no ta hasi, nos ta duna komentario, bo nòmber ta marka, mi nòmber lo marka Hailey Reinita Kenworth, anto mi ta durf di pone un komentario negativo pa kibra un hende. Pensa promé ku bo primi post, sa sigur ku e kos ku bo ta manda ei ta un kos pa kibra hende òf ta un kos pa hasi hende un bon. Pasobra ta bo nomber tambe ta keda marká den social media, kòrda tur kos ku bo post e no ta bai nunka mas, e ta keda den e mundu digital. Paga tinu riba loke bo ta post riba social media, pasobra bo ta daña bo digitale image. Esei ta eigenlijk mi. Anto e ta pa hende grandi i e ta pa hóben. I naturalmente nos sikólogo di Simplemente Antonieta. E loke ku mi ke trese dilanti ta, Sòru di hinka bo mes den sapatu di e otro. Si bo sa ku abo no gusta pa un otro hasi e lokual ku abo ta hasi ei, no hasié, pasobra nos tur tin emoshon, nos tur tin sintimentu. Anto si bo por pensa esei, si abo ta sinti por ta ku bo tin bo frustrashon òf bo rabianan i bo ke kibra otro, bo tin famia i bo tin konosí. Kuida bo mes, kuida bo salú mental i stima otro muchu mas tantu. Bon, esei tabata tur kos awe. Un bia mas danki di kurason i laga nos bisa te otro edishon di Simplemente.